Bluse . Saate akordi . Ja selles loos on hästi palju langevaid 2-5-1 ärnevusi. Ja need 2-5-1 ärnevused siis saab mängida sellise ühe tüüp mudeli järgi. Ja ma hakkan pihta Vesmaist. See sinna 2-5-1 veel ei kuulu, aga me alustame nii kõrgest registrist sellepärast, et meil edasi on võimalik mängida kõik need 2-5-1 tüüpi ärnevused ühe mudeli järgi. Ja nüüd räägin selle üle ka. Vesmai 7. Ja nüüd on A pool dim 7, D 7 ja G moll 7. Et see on nüüd 2-5-1. Ja nüüd ma mängin seda konkreetselt sellise mudeliga, et siis on 5-7-3, 1-3-7 ja 5-7-3. Nüüd see järgmus läheb tegelikult edasi veel. Ja nüüd see sama G-mood 7 on nagu 2-5 koos C7-ga. Jällegi 5-7-3, 1-3-7. Nagu siingi oli 5-7-3, 1-3-7, 5-3-7-3, 1-3-7. Nüüd tuleb F-mood 7 ja B-7, mis on jällegi 2-5. 5-3-7. Mai 7 muutub S molliks. 5-7-3 As-7 1-3-7 ja 5-7-3 As või see Des Mai 7 muutub Des moll 7-ks 5-7-3 Kes 9 asemel mängim kes 7 1-3-7 ja Ses Mai 7 sama nagu B Mai 7 jällegi 5-7-3 Kogu aeg on samad mudelid. Nüüd tuleb C-moll 9, 5-7-3, 1-3-7, D-moll 7, 5-3-7, 1-3-7, 5-7-3, 1-3-7, ja jällegi ja laheneb ära. Nüüd koos rütmiga veel, 1-2-3-2-2-3.